Ha ju Akashvani Kohima, khipung khinu, mütsan ni 17, kam 1254. Kheakü yinchi thuruk kingbah 335 tsochoki yanalünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni thiyu sosheak ju Hijila S Hodekhea soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rionü athakhi ju government hode alala zokihde tüsho jade ayüshihpü thsungkheak alokhibah lah de thado. Advisor Zhaleo Rionü Municipal Councilorsbo kilim Nagaland Municipal Act 2023 ju akheahloshihpü mushude thado. Tüsho Nagaland Legislative Assemblybo rukrukipü anniversary mütsan ni 29 khepung khinu ching leangkhipü thsungkheaknü adünatobah lah. Thiyu sosheakbo akhinashu thsüde khülanga soshihchoh. Chief Minister hode khihni Pungo boto ching New Administrative Complex, GPS, Customary Court tüsho SBI branch ju khimshihjihdo. Münchi ching thakhi ju ha ju jingdükü lukhi hode mihtsürü lalim tüsho dangpungbo amüthrikhi ato arübah de thado. Mr. Rionü athakhi ju Pungo boto ju limberü atsü tüsho mihtsürü atüküng bukkhüpnü jakihde ayüpü lah de thado. Apinü athakhi ju ha ju administration aso hode governance atsü tüsho alokhikhi khülang zobah, khülangnü khülang anikhitde tüsho department khülangnü khülang chingki achihde arihbah alabah de thado. Tüsho apinü athakhi ju sorkar hode jakihde tüsho zokihde ayüpü thsungkheak sheshe mübahyukde thado. Mr. Rionü state atsübe ching shuhkihde tüsho mihtsürü alala mungtsü ching lapü tüsho mulong jihde rhimopü thsungkheak thado. Advisor Zhaleo Rio hode Municipal Councilorsbo kilim Nagaland Municipal Act 2023 ju akheahloshihpü mushude thado. Ju hode arü rhimobo thiyuro lungkinü arhimopü tüsho Department Municipal Affair hode Urban Local Bodies Chümoukedima kilim mihnyan muku hanbe lolungbe ju jihdo. Tüsho ju lolungbe ju Zhaleo Rio hode khimshihjihdo. Ju ching apinü athakhi ju public limberü akherü athunurübo alalanü town müsüh mürade azopü thsungkheak thado. Tüsho ha ju town müsühde azopü ju municipal rhimo lang yung tütüshe alala yo hahmülang khülang alalanü mulong jihde rhimobah de mükheahshihdo. Nagaland Legislative Assemblybo rukrukipü anniversary münchi khepung khinu 29 nimung leangkhipü thsungkheak alala adünatobah lah. Ha ju münchi leangkhipü thsungkheaknü Assembly Secretariat ju office rhimo alala mütsan ni 21nü samrü khiungde ayihdopü thsülah. Secretary in charge hode thiyusheak jihpung ching thakhi ju Nagaland Legislative Assembly Secretariat Khriehojenyo Rionü office related rhimobo ju November akhuhbe nimungnü akhimshuhpü thsülah de mükheahshihdo. National Level Monitor Team SK Chauhan, Ministry of Rural Development tüsho Panchayati Rajbo khihni Peren District ching rhoa kheahdo. Teambo alala Peren yo Deputy Commissioner Haizu Meru nü binkiu bebah office yo heads bolung küdang bindo. Mr. Chauhan nü athakhi ju arü Peren ching rhoa akheahkhi ju district ching ministry nü münchi ahihkhüh yukbah alakhi thsungkheak amütsanbo thanaka ahuhpü thsungkheak arü arüdo de mükheahshihdo. Tüsho apinü athakhi ju team hode kiulongthsürü ching schemebo yukpü mokhitbah alakhi hojurü dangpung chingshe field visit ju athsüpü lah de thado. Nagaland chingnü delegations mokhitbah alakhi Advisor for Information Technology and Communication H Sethrongkyu Sangtam nü bebah Tuesday nimung India Mobile Congress 2024 Pragati Maidan New Delhi ching lukhi münchi ching berungdo. Apinü athakhi ju 4G saturation project hode kiulong akheambo amükhiungpung ching connectivity ju hande arüchoh de thado. Tüsho tükde connectivity lashihpü thsungkheaknü 5G technology Nagaland ching hande arükhi thsungkheakshe thado. Sangtam nü sorkar tüsho local mihtsürübo thsürübah kiulong 277 nü alo akeangnü jihbah telecom infrastructure yukshihkhi thsungkheakshe thado. Tüsho kiulong khürü mükhiung khukde alakhi dangpung ching 4G saturations project ju kiulong ching aleangkhipü thsüde lah de thado. Ha ju hode Nagaland ching India nü Atmanirbhar Bharat kamshihpü mükheahkhi ato zokhi ching shihcham ato khülang luchoh de, shihcham ato khülang luchoh. Ha ju münchi ju Department Department of Telecommunications hode Government of Nagaland, Government of India lung Cellular Operation Associations of India nü thsürübah ludo tüsho 250 companies tüsho 400 startupbo nü shihcham lukhi ching Asia ching telecom tüsho digital technology münchi khülang atobe thsüde ludo. Chakhesang Student Union CSU hode National Highway and Infrastructure Development Corporations Limited, NHIDCL kilim limro khide mütsüde thsümünimba alakhi package 2 bukkhüp Kohima Jesima limro nü Chakapama Kikruma limro thsakhamshihpü thsungkheak 48 hours ultimatum ju jihdo. Thrüthüm ching CSU hode NHIDCL yo General Manager kilim thrütkhi ju public mihtsürübo limro amütsü ching thümün limro yihtokhi hode khide küpkhuk dünjikhi thsungkheak ju thrütkhiungdo. Union hode NHIDCL bo kilim nade kimjihbah alakhi chingnü limro thsakhamshihpü tüsho kerü tükde athsakhamshihpü ju thado. Tüsho ha ju mürhimokhi ching union hode arü langzü rhimobah küpü ju NHIDCL bo thsungkheaknü khide hanmülang ato khülang kambah de mükheahshihdo. National Conference leader Omar Abdullah ju Union Territory of Jammu and Kashmir yo CM thsüpü mokhitdo. Lieutenant Governor Manoj Sinha hode Mr. Abdullah tüsho Council of Minister bo bebah Sher-e-Kashmir International Convention Centre Srinagar chingnü oath taking ju ludo. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü Mr. Omar Abdullah CM mokhitkhi khide asühkhi tüsho makshe jihkhiungdo. Mr. Rio nü Mr. Omar tüsho api yo Council of Ministers bo akuk ngüde rhimode aoshihpü thsungkheak asühkhi thiyusheak ju khiungshihdo. Khihni thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah kheakü kamtsüla tüsho api borü kilim yangnü khün thsükhi tüsheak sobah.